ces kuv ua tuaj mus rau koj tus ua kwv Nas Hawj na, kwv Nas Hawj. Qhov no ces kuv tsis yog tuaj tawm tsam koj, kuv tsis yog has tas ua tuaj tshev koj na. Kuv pum koj tus ua kwv ua ib qhov tsis yog no ces yog qhov no. Thaum ub kuv ncu ntsoov kuv tuaj caum caum koj na kwv, es kuv pum koj ua tau ib khib video, es koj has tas peb txawm yuav tuaj nyob saum social media hab peb muaj plaub muaj ntug rua saum no los peb has tug twg ces peb muaj cai tso tus ntawd dluab xwb. Peb xob loj xov luag puj laag tub yau lossis luag tej nam tub me nyuam coj tuaj tso rau saum no ces yog ib qhov txhum kev txhum cai, tsis yog kev tsis yog cai. Koj has li ntawd ces kuv khaws koj lu lug ko lug txug naj nub nim no. Tab sis nim no no ces kuv pum koj tus ua kwv koj tawm tuaj tshev txug Pha La Vej na, ces kuv pum koj cia li muab Pha La Vej quas puj hab lwm tsev neeg coj tuaj tso, yog dlaim dluab no na, es koj sau cov nam txwm ntawv has tas tsev neeg no yog ib tsev neeg kws tsw dawb huv. Ces kuv pum koj ua qhov no ces nws tsis yog na me kwv na. Zaj no zaj kuv tham rau koj na yom. Ces zaj no yog zaj uas koj xa lus tuaj rau kuv, ces kuv muab share qhov no, kuv tsis paub tias ua cas koj muab liaj los yog tias koj muab lwv lawm no na. Zaj no na, ces wb mus hauv qab hauv no, wb mus saib na. Wb mus saib hauv no, koj saib os, saib zoo na. No mas tseem pov thawj ho, kuv hlub nej ho, koj saib zaj no. Kuv sau tias great story, LOL no ces txhais tau tias dab neeg haib heev no na yom. Laugh out loud no txhais tau dab neeg haib heev, ha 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 no na yom. Ces koj saib na, thaj no yog thaj uas koj hais, koj muab tso rau hauv koj daim video na. Kab ntawv liab liab saum no na. Ok, no yog kuv share hauv YouTube los na, Txooj Vag Yaj no na, ces mus nyem. Ces no yog Ray Vaj yog tus tso, nws muab tshem tawm los xyov yog ua li cas lawm na. Ok, ces qhov no yog kuv share hauv YouTube los no na, thaj no na. Rau qhov thaj koj muab tso koj daim video nws muaj kab ntawv liab liab saum no ne, koj pom kab ntawv liab saum no hais tias tsev neeg no yog tsev neeg tsis huv no na yog. Ces qhov no yog kuv share hauv YouTube los, qhov no Ray daim os, Ray zaj os. Ces Ray Vaj thaj ces yeej yog kuv thaj, tiam sis Ray Vaj thaj mas muaj qhov sau kab ntawv liab liab saum no hais tias tsev neeg no yog tsev neeg tsis huv no na. Ces koj los mus saib kuv thaj os, thaj uas kuv tso, thaj kuv tso yog thaj no. Koj saib na. Thaj kuv tso no na, kuv puas sau tias tsev neeg tsis huv no na? Ces kuv sau cas nej tus ais Hmoob Pha La Vej lub sij hawm no Nas Hawj puas dag? Ces nws zoo li ib tug neeg mob ej twb yuav tuag zoo li no xwb, cav niaj hnub tuaj hais lus muaj plhus li nws zoo, ha ha. Ci Thoj ceev faj na, niag no yog dab tuag tim toj ntxas xwb os. Tej niag zoo li no lij yus tuag zoo, lij yus tuag zoo dua, ha ha. Ces koj saib os, thaj no yog thaj kuv tso na, lawv xa tuaj kuv tso na, kuv yeej tso zoo zoo li no na, tsis muaj kab ntawv liab liab li koj thaj na. Wb rov qab los mus saib koj thaj koj tso. Thaj koj tso yog thaj no na. Koj pom kuv muab hauv YouTube los, ces Txooj Vag Yaj tsev neeg keeb kwm, ces koj thaj ces muaj kab ntawv liab liab saum no. Tsev neeg no tsis yog ib tsev neeg dawb huv, no yog Ray Vaj. Aib muab tshem los xyov yog ua li cas lawm na. Ces qhov no tsis yog kuv na, kuv share hauv YouTube los xwb na. Tham li no rau koj, koj mam li Rov qab los xav txog koj zaj, kuv teb koj tag ces koj ho tuaj rov qab tuaj hais zaj no dua, zoo li uas koj siab tsis qhuav ntshav na. Ces koj yeej hais tias kuv tau ua li ntawd tiag tiag no na yog. Ces koj saib os, kuv muab qhov no tso no ces kuv mam li tso los mus. Ces koj mam los mus saib thaj duab uas koj tso no yog. Cia saib no mus na yog. Koj rov qab saib koj thaj zoo zoo os. Kuv thaj uas kuv tso uas neeg muab tuaj yog tib thaj uas koj tso ntawm no, tiam sis kuv thaj tsis muaj kab ntawv na, thaj ntawd mas thiaj yog kuv tso. Ho thaj uas muaj kab ntawv kuv muab share hauv YouTube los no ces yog Ray Vaj yog tus tham zaj ntawd thiab tso thaj ntawd es ua cas cia li muaj kab ntawv liab no. Koj saib zoo zoo na, yawg Ham Ib Nkaus, tos kuv hais tias nej cov laus ntawm ko na, nej tsis ruam ncaj ruam ncees ho, yog nej ruam nej tsis to taub nej tsis nkag siab, nej nug tias no ne koj pom ne, tsev neeg tsis huv tib thaj li kuv thaj, tiam sis kuv thaj tsis muaj kab ntawv liab liab. Nkag siab lawm los as? Ces koj muab koj thaj ntawm Ray, hauv Ray tshooj YouTube los, ho kuv thaj kuv tso, kuv tsis tau sau li ntawd. Ces yog no kuv twb tuaj a thib npais twb tuaj qhia koj, kuv twb muab koj cem. Koj siab tsis qhuav ntshav koj tseem rov qab tuaj noj tom hniav nkawd hais koj zaj hais tias kuv tau ua li ntawd tiag no mas. Ces zaj no zaj kawg kuv hais rau koj xwb, rau qhov koj niag ruam ruam na. Ces yog kuv tuaj koj nrog koj sib pauv tswv yim los koj tsis muaj dab tsi ntxiv uas yuav los qhia tau ua kev kawm rau kuv na. Ces yog no ces cov neeg ruam ruam zoo koj ces kuv cia li hlais faus kiag xwb no na, rau qhov tias tsis muaj dab tsi ntxiv kuv kawm no koj nkag siab los. Ces kuv, yog koj yog tus neeg ntse ces kuv zaj kuv video kuv tham rau koj ces twb yog li ntawd mog. Tib tug neeg ruam ruam saib neeg ua plhu saib dej ua ntu na. Kuv cov lus no kuv hais yeej muaj tseeb os. Yog koj mus saib hauv YouTube tej zaum tam sim no kuv tsis tau mus saib, tej zaum koj kuj muab kuv tham no koj muab lwv los kuj lav tsis tau, tiam sis koj yeej paub. Lauj Txhiaj Lwj zaj los koj tuaj sau li ntawd, Ham Ib Nkaus zaj los koj sau li ntawd, Kab Puas Toj Siab zaj los koj sau li ntawd. Thaum uas lawv tuaj ntxeev ntxo nqaij dawb xeeb kas hais tias, u, kuv niam hawv yuav ua phem rau Ham Ib Nkaus na, koj yeej tau tuaj sau ntawd tiag. U, cov neeg phem zoo no ces cia li ceeb toom rau nom tswv tub ceev xwm kom tuaj muab coj mus hlob kav hlau. Koj yeej tau sau li ntawd rau hauv. Yog no tiag tiag tsim nyog koj twb yuav tias, o, kuv twb caum caum Nas Hawj, tsis tsim nyog Nas Hawj yuav yog tus neeg zoo ntawd na, cas nej hais ko nej yuav tsum tau rov qab mus saib xyuas kom meej meej tso nej mam tham li nej. Tsim nyog koj yuav sau no. Koj tuaj hnov tus neeg tod tias, o, thaum ntawd, u, Nas Hawj qau loj lauj no ces, yog koj poj niam ntsia kuv ntau ces koj cia li yuav muab koj poj niam ntaus. Koj yog hom neeg zoo no na yog. Ces qhov no ces luag tias ntsia neeg ua plhu ntsia dej ua ntu no. Ces koj ces zoo ib yam li qhov kuv cem Kab Pus thiab Lauj Txhiaj Lwj thiab Ham Ib Nkaus lawm xwb. Koj mus lawm dab tsi ruam npaum li no ces kuv tsis cas pes yuav tuaj nrog koj sib pauv tswv yim na, koj tsis muaj dab tsi rau kuv kawm na. Ces ruam ruam zoo li koj, koj ces kuv cia li muab hlais tsuag tsuag faus no xwb na. Txawm cia nyob los nkim mov xwb no na, ruam npaum koj na. Es yog no kuv twb muab pov thawj txhua yam no rau koj ntsia lawm na. Koj thawj hais koj thawj zaj ua cas koj muab tshem mas tsis cia nyob twj ywm mas. Ces kuv tuaj teb koj, kuv teb koj tas ces koj tuaj mloog, koj muab koj zaj ntawd tshem ces koj rov qab teb zaj no dua tuaj ces koj rov qab hais li qub xwb. Koj rov qab tuaj tso daim niag qub, duab qub uas Ray muab tso rau hauv Ray tshooj Facebook dua xwb no ne. Ces tam sim no Ray muab Ray daim duab ntawd tshem ces kuv tsis paub xyov yog teeb meem dab tsi kuv tsis paub. Ces yog no ces ntawd yog Ray thaj ne. Ces kuv thaj uas kuv tus kheej tso kiag tsis muaj kab ntawv liab liab lauj. Thiab kuv yeej Koj tuaj mloog kuv cov video kom mus hauv lawm puag hauv ne. Kuv puas tau tuaj cem ntsej muag ais Hmoob Phav Vaj Vej ne, ntsej muag qias neeg vuab tsuab tsoob ntxhais ntawd hais tias nws tsev neeg tsis yog tsev neeg huv no mas. Tsis tas li no, zoo qhov koj kawm tau kuv cov lus uas txhob mus vuag luag poj luag tub se. Zoo li tus ais Phav Vej na, txawm piv txwv tias yog kuv tau mus vuag tiag na, yeej tsis txhaum twg twg na. Nws niaj hnub tuaj mus vuag neeg thoob qab ntuj ne. Es kuv tsis nkag siab tias ua cas koj tuaj mus ncaim nws qau no. Ub, koj ruam, kuv tsis xav nkim sij hawm thaub, tham li no xwb. Txaus siab ces txaus, txhob teb rov qab tuaj lawm, rau qhov ntxim ntxub kuv tsis xav nkim sij hawm teb koj thiab ruam npaum koj qhia npaum cas koj yeej tsis nkag siab, koj yeej tsis to taub, koj tseem ua tuaj ua koj tej zag ruam ruam, kuv twb qhia koj tas kuv daim video koj tseem rov qab tuaj tso qhov niag qub xwb. Yog tso qhov niag qub xwb ces tsis tas tso na, tso koj zaj qub uas nws nyob nws xwb na, cas koj muab koj zaj qub tshem lawm. Es rov qab tuaj kaw zaj tshiab, kaw zaj tshiab los rov qab kaw qhov niag qub xwb li. Khib nyiab tsuav hais no xwb. Khib nyiab rau uas ruam koj na.